mayambu taramna okjabaga loinana panthoi mangang ne ikoknona khurumjari ngasi su mahausagu mayam gidamakta yamna nungairaba phunga wari ama amu puduna lakjari wari asibu thabirakpana Monica Wahengbam Thabaton imungda kana law khongduna ngangli Nupa nangbu karino mangoldu da som phamduna lairibasibo ha nangna du da som phamlaga chana thangnaba sel singduna laina thadarak toribro Thaba ngang khred nangse asuk kan honaribasida pianba ko banadi dago pikop ama ta soisi nena dana pothaba phangdeda ho pothaba yamna pambiranu chalo hogolo mi loinamak patanga phaba thokna khrabani sum phamduna leirani aduga halakpadana nganina khachakta buduna lakani patasu adum phamduna leibra khangdeba e haina patanga phabada wadana ngahak pothabadubu mana ukhrabazala natraga inausana ukhibaduda tamthoklami bazala chatkadaba dum mareirabani ko nangna adumainaga koitan taradi ai chatlaring asi nupa nangi adugumba sono phonogi thabakto yam tawrakanu nana nasagi na thaudo khangna sasa tawjarabadi kai ngangna ningai leige ba ha ngangning bangangu yamna haya sing saragana ne nangwena chalodana ha ngangbana hairiba nakhutni yaudriba adudi hainu nupa imugi thabak pumnamak aina loina hotnariba natro ha nupa ama oiraga natu thini haiba khangladi nangsu thabak suduna sel tangadaba natro aisu sori dana sel amata yumsida pusilaktraba ha adu yamna penri dubu kaigino haibani da leiriba talakliba kharasina yana yanaba kharasu sinba yaidana adudi nate ho sinba dubu konarabadi aina langliba isause langkidro ha konadabagini langliba se namidu udro migi nupi singna magi nupana nungaina thamliba mayamse nangdi kai wahange ha nangdi kai wahange baina nupi ama oibagi imungi thaba khara tawbusisu waba kawrabo nini da kangde nafina siliba yumse nangi nafina rona jandre sel amata tungba ngamdrabane aduga imonda sel tande haidana suru naiba leisaringaida khangbiriba natro ngamni haidana lawbire aduga hojikdana adumaina gadi hainuda nupa ai sum I karakani ko aseng bahardi nang sauningani nana sauningak chingaida ai thogorage natrajine nang soina sefam tarani hemba du thokre thabatona kayadanu yengune sibo chanana makiga nga phabase chatiba aina di somda ngasi nga pharaklaga yonbagi selduna phi amatta legi khanbaneba khangni nang chaka mata thongoiba sum tholakpana lampak amagi mapalda famduna leirami nupa amana itaw kaidaramino lampak masisida ungduna famli basibo nga phaba chatlaroida bro chaloshira khalami bane yumda wakhal amata khanfam khangdre aduna lampak masisida khali bane khanduna leirano hogolo aiga chalasila ai sui thanja chatpa tandana tana lakli bane nang leiramba tanam jari phari da chalasi ado iso in tungondo amta supurakti amta laurukhi ngaimuko si haidana hembado mayumda parpap sanglaktuna in tungo lauduna tholaklami aduga mamanaba aduga nga phanabagi damukta chatkirami thabatona chatti chatkhitaraba maline aidi pakhalurabani ba mana chakrabani na ai ise pisaktagi phanekto sotlurage horen ekhoina pahalak sel do pirage haidan hairage thabaton do si khanduna pisaktagi phanek sotpalaklami ise pisa nahagi phanek tubu saba loirabro ai ngasi hekta laurage haidana laklabani hoine loidana ka agabudi thamlabani adubu nangbo selga yawra abanatro ise sel han hekta haire migi mapot lauragabu selfie daba yari bro adum pigadaba mareire hoi se phanek to sida leire puro ise seldi horen nupa halaklaga ngayo laga pirage ko si hairam duna thabaton do phanek to puduna chatki kaya dangam liba nupino ne ngangbana hairidi aduga sel na piramdana chakhine nahal muksune sel pukhraga chahi mari hek singaktaba handaka tawradi pisagidi khangange khangni as ida nga kha khara sinataba nga amata su phade othora tandari daide
ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯤꯗꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯥꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯡꯉꯦꯅꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯨ ꯂꯥꯡ ꯏꯟ ꯂꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯛ ꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯒꯗꯕꯁꯦ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝꯒ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯀꯟꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯛ ꯈꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯁꯤꯔ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯤꯔꯤꯕꯣ ꯈꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯤꯖꯔꯣꯏ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯏꯁꯧꯗꯨ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯇꯨ ꯇꯨꯡꯒꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯈꯥ 10 ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯥꯅ ꯐꯥꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯥ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯆꯦ ꯄꯤꯁꯛꯇꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯠꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯎꯆꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯄꯨꯒꯦꯔꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦꯔꯥ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀோ ꯑꯩ ꯏꯆꯦ ꯄꯤꯁꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯆꯒꯠ ꯉꯥꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯑꯣꯏꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯅꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯏꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯕꯤꯌꯣ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯡꯅꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯖꯔꯨꯕꯅꯣ ꯑꯩꯕꯣ ꯍꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯔꯩ ꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯍꯦꯝꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯃꯝꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯍꯦꯝꯕꯅꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁꯦꯜ ꯍꯪꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯗꯤ ꯃꯤ ꯎꯅꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ 이dom자 쿠라가 와 아마som तानासिरा हाइदना लाकपने लेट्रबनिना तोकलगे होय इबुंगो ngasiगीदि लेट्रे नोंमा हेक लाक्तुना हंगलो होय दोमचा हेमबा उपाय लेतना मयुमदा मु हलक्लमी सेल पुरक्लब्रो नुपा पिरो कदाइनो अई से पिसकिदो अमुता पिथोकलुगे नत्रदि काइजे सेल काइदगी सेलना पुरक्तुइसे पुरक्ते अमता कइनो सेल हंगुसो हाइदना जखरगा पुरक्ते हारिसिबो नुपा नंगना सोम आई साउनबा सेलिसिबु कइगिनो हंगी बने आइसु खुरा चावदो लेरमदे नुपी आई या वारी निहाक्ता पोथागे अइगोंदा वायम चगत nganglakanu चलो चलगे इपामदो न चचखरगे अइदने यमसिदा लेजानिंग्रे नंगोंदा लेबदगी मांगलबने इसे मांगलबा खंगबा लेसारी कांदा केजरंबा फजरंबा पुंबा हौजिति अमत्ता यावद्रबने चखरो चलो वाई संग लेजाहौरगे इदा नपाम सके हाबदाइने थिनबिरगे लाओ सी हाइदुना हेमबदो मख्वांग मेलगा लेप्तुना ले चलोय नंगना दुमनागा हायदि सुंगचत हेक चलोय नुपा आइदि हारिबसिनिको हयेंगी नमिता सेलदो फंगनबा थिरकदबनि असुमना मतम खरा हौख्रे हेमब सुंगा अयाम्बा मतमदा फादबदा ओइरमी हौजिक फावबा पिसक्तगे फानेक सोलुबगी सेलदु फावबा सिंग्री थाबातोन आई नंग अमुता उनागे हाइदना लाक्लिबनि थाबातोनदु करिसु थवा सादना करी लेरे इचे इस करी लेरे काइनगा कयादमा माइसे इकाइबा खंग्रिबा नुपिनोबा फानेगी सेलदो अमुता पुथोरो आइसो हंदक मरक्ति अना ए यावबगा कइगा नोंमनिनिदा गाइखोइजे आइसो लेरबदे ngahal पिथोरा अनि लेइतदना पिरक्ट्रिबनि मीगी सेल पीनी खंग्रगा ओथोनसु चाउना nganglida नंगदि लौरमदादुददि करी हाइरगा लौखिगे हा नमा इकाइबा खंगदबगी हौनबिदो अइगोंदा तौरकनु हाइरगा कइदरगे इसे
Leitredi leitre. Ai leira kanda pirakani. Sum chagat chagat ngangduna leirano. Mina taraga ikaiji. Ikai khangdadanabu natro. Migi pibam thokpa pira u haibada sauribaduba. Ibema, nokpu noksaningine aide. Lauramdaidana tatpa tawdana. Hangchit phawbagi manungda thila uko. Natradine, kayana tai chari khangunang. Haha, nana kay dawdawrige. Adumayna ka hairadi sukpi piroi. Tawning ba tawzo? Bisakto Thabaton na khumlibado tadana mana ngangbam thokpado nganglamaga chatkirami. Thabaton isaw lang duna ngangduna leihawrami. Ma pisaki paisado singnaba sel khara thiruge haina khaladuna lekaidu tholakduna yung khudingi changduna hanglami. Iselata thi saramiro. Hoi sari ne nangbu koire iro changla ulaune. Isegi phise ngasi loiduna ka ibani. Amukta phajabri ngam. Aima ise Sidi yam phajaibo. Aidi yamna pame kamai tawne. Horen na nangno palak laga selfie rage. Phi simadi ai pukhrage ko. Lata so Thabaton gi sel nungai tabadu khangladuna. Yaru he. Sidi mina hana singlambani. Nang pam laga na ai mathang muta sabige ba. Ise lata nata to khangi ko. Ai soidana namidang pirake kedawge. Thajadaba tawno. Ai purani ko. Si haidana fido dum konsunduna thamkre lata su pai leita piraklami. Soidana di pira uko Thabaton. Ise nangna seldu piraklaga ai phi amase langbe leiraga ne amu sagat pa haudoini. Hoi ba pirakto etam leiraba sida. Ado lawbagi lawba sel khajiktaga lawkhige baise. Ai horen pula piragi. Chatho da Thabaton. Kaidege selno. Nangi se sel bu bulak libro. Kadai Adoirabadi pido pukhranu piramu. Aine nangna ado piraktrabadi selam chili. Si haidana Thabaton do phido puraga tholaklami. Ai selse kanadagi hangni tawriside. Kanade handak nangna lohonglakpa nakalgi mause sanagi khuda ulai haibani. Aduwaina hekta lawraki. Si khandana Thabaton do lembigi yomda changlaklami. Lembi so sumangde henjang manduna leirami. Aima Lembi, nang bu henjang mali bro. Hoi, mali ni che. Sungkoira amiro, kay lege. Ibema, lairaba nupa da yumpan bahay base. Phajapam hek khang di haiduni. Hayeng se, ipamlom da lohong ba machakadaba layba. Aduda, nangi handak lohong ba da yawra hayba sanagi khudop to. Amuk dawagi haidana lakliba ni ne. Lembi di Thabaton gi maong karisu khangjaba nate. Nauna lohong lakpo ayba na, maha karisu khandana. Hoi iche, lawo, ay lagtholokige, ngahakta ngairamuko. Lembi su imungdagi khudopto puduna tholaklami. Ise, snalay re khudopto. Kadai, piro. Ise ni hek halaklaga, parpaung thilakanida. Inaw di, masak na marol lama phajariba, ingna tapiba, nungsikreda. Lembi do ikairap taw na noi, Thabaton su harawna, khudopto puduna, sanakon sa ngamada bandan thamdoklami, aduga, bisaki saldo singlami. Nupi, nang bunga saidagi yamda laitribasibo kadadang chaluribano. Nupa, nang asi sel pro. Ay sige pise lailaklibani sel di piramdri. Nang halaglaga pige haidana. Isilata dagini. Sel puraklabadi piroo. Haraklabra, nang gihawnabi mo. Ay heingdagi di nga phaba chalar. Nga amada phaba nga magtaba matam kuirakli. Thangnaba khulda itaw safa boyga yum saba chalani. Ayuk nga na talaga namidang waram halakadawani. Napa, adudi sel yam na phangdoy na tro. Ado, hayengdagi di chakrani. Aduna ngasidi nga amata di thongduna sa sida. Kuire, nga thongba ka do chakidaba. Nangbo nga chadrabasu, pirol anoba, phajaba setlibaduna yaraba na tro ni nupi. Hauri emo, magise. Napa, nga sara amata di chasida nangbo. Kuire, hezang ahawba kado chaba hangkidaba. Nupi, selga siki naptraba kansida kaidagi ngano. Hawai tharak lebada, maduwain hekta kangsui thongzilo. Nupa, hawai tharak do, aina nahaaldagi. Poromga thongge haidana, thongdoktana thamlibani. Sel yaudrasu, amata sotlaga oirasu chasiba ngaside. Nupi, sotke haibadasu pirakadaba mande. Kuirabada, ama sotpadasu, ngarang nahal to sel pibda ngairibani.
ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯒꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯟ ꯂꯪꯕꯗ ꯂꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯈꯥ ꯌꯣꯟꯕ ꯁꯤꯠꯇꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯣ ꯍꯦꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯣꯟꯕ ꯁꯤꯠꯇꯕ ꯉꯥꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎ ꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯄꯣꯔꯣꯝ ꯊꯣꯡꯕ ꯄꯤꯖꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯌꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯪꯍꯜꯂꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯌꯥꯡꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯪꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯦ ꯀꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯔꯣꯝꯒ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯒ ꯆꯥꯁꯦꯕ ꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯁꯤꯡꯉꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜꯗꯨꯕꯨ ngasi nga solubugi singnaba lemkhigadrane nang lawsiluba phanek phigi singbada kona dragana ne mathang mukida hek singba haidoni dana mathangi so singnaba mapham nang nadam lawsilamgani asumna mathang yei thokpada aibuna chinthiba haikhiba ngakdaba nupani helibase nana migi mapo solaga kuina muk singdrabani na mathang muktana amuk sotpa piraktaba ha yare kaidaragi nupa ngang leibagi mahuta kok lawirabadine ngasaina halaktuna sembabu hawbu yarani haba hemba sumagi nupina sumtakpaduda kaithanda tholaktuna khangnaba nupi amadagi nga ama sotuna puraklaga thonga charami namit kharanigi matungni hemba su thabak adumak chatlami thabatondi lagai khara koi mapamda khara chat adumak tawduna leirami namidang wairam mahakna khudok wairi balembigi manembukti sauna laklami Thabaton kadaino aigi imong nupigi khudopto hausimo piro ai madu lawge haiduna laklibani ibema migi mapoto waigani haiba khanglabadi thingani haibasu khara khangune ine aido pharakta dana tawbani sawiba yadi haingdanga thaba amata sarukhige aduga thilaage tawba yaroi hayeng imong nupi mapamda chatawribani aduda sian dawribani ine ai athubagi sel khara chindana sanado bandan thamkhre ai amuk thuna halaga piraage kari haiba thabato imau nupigi mapamdagi adumakhak tarak yaujarakpa sana adubu nangna sel chinduna thamkhre kadi kaino ha yaroi puthoro hojimo kaino ine leitraba sibu kaidigi puthoro haibano ai so piroidi haidena nongmoni leiraga pirake haidana Tanzadu da lazaso magi pigi selo bulaklammi mubi da wansunduna ine selai birame thabaton pigi sel piro aina nahana nangi siguma se tawni khangdana pukhino haiba natro namdana pukhre aduga sel su pirakte sel do leibaga pirake che ai hauji yamna pharak tari hai chinthebi pharak to tarabadi migi mapoto lawdabadi yadabran he phajaba ahanbana setningliba Naraldi siki amata sulaitana Mubi amadi lata Thabaton na khumlaklibadu tabada saurami Thabaton ga yamna kana khanarami khanaringai tanza aduda hemba su sanglaklammi Ine iteima kaidabu yawre asukana sumangsida lawnaribasibo Mubi amadi lata na makhoi gi wari singdo hemba da tamlammi hemba sauna magi nupi bu nganglammi asukwana aina honababu adok pen banaidaba nupi ama oiraga mapurebagi awaba khachakta phawu uba ngamdaba nangbu nupiro nupa migi nupina nugai na leinariba mayamse namita udro ha aisu pamdaba manbro nangbu kari warige ha nangbu kai wahange aina thabak mana amata sudana setningbata setuna leiba natro nangwada kai mai sapu hange adumaktada penba ko bulaite amadagi amamu ai nangga leiminaba ngamroi aina amadagi amamuk tawribase nangna awatpa mayam leibagi natro nangi di watkani sanagi konungda lehelabasu awatpa damak legani hairo nang migi magi khudopto karida sijine ha konsangda puraga bandan thamkhre aina nahan haiba natro ise pisaktagi phanek soli adu singnaba selfie haina nangna pidabadagi migi sanadu thamaga piribane Ise latagi duna aina sel khajikta pugi chatpaga magi da phido leirame aduda amandana adum lawra aba adunupa sel pura abro adu yamna wakhal yawdaba nangbu karam haina yum palaklibano nakhoi nama na padusu masanu pisi mimana de haba khanglabadi phajinduna thamba kai giba adude haina nupa
Nangna ibu setning zaning bananing tamhangani apa amada tahangani haiduna moithem tawduna lobikhiba natro ha aduga hojiktadana ima ipaga pandanagadi ngangbirakanu ibema thaedi nangse sono sui haiba khanglamadine nasak phana fajarabasune aina lawromgadaba leitre khanghaudre nang sono sui haibase hojiktada sumsuma yeksingdore nangsune lairabasу datnaba pakhangni haiba khanglamabadine aise leibiramoy aigi ningbasu karisu thongan mangamdaba nangbu nuparo pamsadi khangaba nanguma nupaga mata hembadu sauna thoki thabatonde karisu thawa sadana phamduna lehawi hembadu wakhal sumkhan khanduna lakpana mahak sirage haina khalami lengbanda yaliba khudai aduna mangak samda kisilaga u amagi mathakta ka khatlaga yalami laigai naha kharana uhobadagi hemba bukal haurami aduga mayumda thilaklami nupa kaidore ha ibungo nakhoi ta da se kaidorage itaima ta da se pukri mapalgi ubambi duda thori yang gadabagi tawrambadagi aikhoina thengnarakduna kalhauraga yumda thilaklibani nupa karino nangna tawramisidi nangna duna tawkhrabadi aidi kanaga lehogani nupa ai lale matung nangbu wanaba amuk hana ai tawrarai matung aduna tawranuko nupi ai sinupa amo oibada yamna matik chatre aina nangi naning amada thungan basu ngamtre masi khanbada ai hingning ba poktre adamna haibigano aina laizariba kharasina penthokpa ngamdaba mige ahenbata uraga pamlubadagi thoklibani nupa ai lale asimna thabaton su wakhal taraklami numit adudagi masu magi mapuroibagi angamba mateng pangba haurami nupi thamoni nangbo henjang singdo ai tha hauragi nang sak thongna batawro matam se thengkhrani ahoi nupa ai sak thongna batawragi nungthildi pate injing ba chalogi nga chara amata oya subhana ba hoi hoi tawro ai sunga sidi thabagi sel phangani aduna khar thengna halakani ko matam kharagi matung hemba amadi thabaton su mamita maza nupi ama uzaduna masagi kumhai yengduna kana subanomba tawduna makhoi ani nungaina pankhirami